how sweet is the heavens. Leave all of your cares behind. How sweet is the heavens. There'll be no more tears.
I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them, whether it was a family member or a close friend. I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my day. The memories of a lifetime together are more precious than diamonds or gold. The times we've had to share together ain't worth having in the world. But now you're gone. But your presence will be a memory forever. And that's when I'm here. And that's how I know it's so hard facing life with a lonesome soul. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I try to let go. It's so hard facing life with a lonesome someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where love will be found till my dying day. And then I owe you what the customer.
But they're not yet before you. Oh, I tried to phone me. I'll talk to you about it later. You see long time passing by. Matango fi oeleali la ia oele tupu ia oele tupu fusia ile mala mala le omisa waso Ngatitele siu fufunga Ngatitele siu fufunga E ofo Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe E ilo mai e ofo Ofungia oe Lo matai
Whamaluru atu pa ia o awhia ni nei tūlao le aso. So mai whawhiangainga ia mai se le awhia. Toi titi lava taunu mai ia se tatu vaenga lenga anga i la. Salopo se 15 minute i o na mataria leo tatu o kalami. Wala watu ia sumai o le ia wanoa iluma i. Tatu tatali ai le vaenga lea i o na mataria lolo tatu o kalami. Malwha lolo tenu, whawhtai.
Esililo mata Pesamai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile mala malama Le poni sa ua sola Nga te tele siu fufonga Nga te tele siu fufonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai Ele mavai oia E tu mau fa avava Mai le amatanga E oile ngata anga Le atua toluta si pa ia Tama le alu le ngata Leona mata utia Le mamuena fasia E ofo ngia oe E loa lese mai e ofo ngia oe E loa mai e ofo ngia oe Lo matai E sili lo
time. Ia o te walaau atu ma le whaaloalo. O te walaau atu ma le whaaloalo i sunga i whawhiangainga mo tau whaltua. Ia se isu atu loi luma le tatou laulau. O lea la tatou sauni a matalia le tatou tau mawhitanga ma le whaaloalo tele. Hapea fo i sunga i whaltua. Ia whawhiangainga su atu luma le tatou laulau. Whaltua malolo. Se tonga, sumai. Whaftai pa ia o le tātou au fia, o le tau onsa ia o nei aso ia o le ua. Whaftai o le la matalia le tātou po kalame. Whamon pa ia o fia. E ia isa si o ilo sunga i whawhengainga i lo maau atu. Whaina su mai, mai au, tato laulau o mai ata pena ina. Ai mai se faltua. Faltua malo lo man malo, whamon su mai a. Walau atu mo whaaloalo, lau fionga whaalo, whamon pe whaina e su atu lumale. Lau. Lau sunga le whawhengainga mua, mal whaltua. Se isu atu luma, whamon moli. Buan Linda.
Ia o te walaua atu mal whaaloalo, sunga le whawhiangainga ia te vita. Pira te vita se ia taitai e tātou se talo e whapa ia ia tātou mea ai, whawhtai. Whawhtai lau sunga, ia o le taimili nei o te walaua atu loa i tātou au fia. Iesu mai lom tala mai au, leo wa saunia le tātou tau mawhitanga, whalo lava. Sometimes this time starts bringing my heart down, but you gotta bear the cross if you want to wear your crown. I often get impatient as Father time keeps dragging on. I'm waiting through the darkness. Now I'm ready for the dawn. I wanna see heaven with a faithful carry on. I wanna see I'm just doing some little support for the oldies. So what? Hey, I wanna see heaven where the pain of sin is gone. I wanna see heaven. As I read the morning paper, I'm reminded once again we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only sane conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart as he leads me to my master.
light shine. I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. Get to heaven, what a day of rejoicing it will be.
dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them. Whether it was a family member or a close friend, I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I need you. And that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us only deserve. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. That's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul.
If you're a filmmaker or videographer and you're looking to capture epic
you too. Okay, do you want this? Palpale malie pe talinga o sua, i o lo fa pe tele pe tato me tau fa, tau mafa nei afiafi.
te wala ko tfoi mo whaalualo, tato au fia. Ia o le wala au mulmuli nei le tato tau mawhtanga mafa, au le ikilia ina i tua. Ia o lo whapea foi na ready tato dessert. Wala watu tato keita fa mon mole tato keita pe faina se I pena tu tua tato tama ftanga
Kama mole ni tama, se iso soani te pena tu tua te tō lau ia. Pen whaina wha amu watu tato ti sirtu tu manu lai tua whanguona. Te mai aswa ngalei luma. O te whātulo atu I le paua le maru. E masā mawhai ngā mapa ia. O se taimi mātou o atu. Wa o manatu I le langi fua
ana whanua e whiula ngai pulotu. O upu nei, tuai manu tuai manu la au sa fai pulotu la fai pulotu e wai whanua e wai whanua rio ainga rio ainga le ale winga o nei upu asa pai ua toi whiula le whaawitai i pulotu na tō ai la au o le tau ai lea e sa e ma lea e sifo. Se i whirongi ale ngana leanga e tā ua le malama lama. What I've just chanted was the thanks by Ngā Whanua to Savesi Uleo in Pulotu, the land of the spirits, where the staff for the war, the 4 staffs were brought for the war, were made. Langifua is the chant of thanksgiving. E papena la ufaitau I le so. Ua foi I manu I le atua. O le na whaia I tātou. Foi la au I whonga ai le taulanga. E pe o le upu I a le atiungie. Foi mea I matau sa. E pe o le upu I a mo ula. Mo moonga o kaia le kawhaikoa. Pero whakareinga le awanga I malama ko mua I ka pui fo I ka pukupo e pero whakareinga le kawhia mari ko kaupapa. Apo I poi lau kuwangu e pero lupu I ane malu malmamea mo la whananko e se ye me sama whai ngā pa ia o le so. Sua lau whai ngā ruenga pa ia le kua. O e lo so inga upu a wāne waka pui o lea kua ma le kangaka soifua kurou. Vao le tua ma le lalo lang nei. Ai mai se foi malo whaalo langia o kako whakasi pa ia o le kalisia. Ai go kupu ma ai go e ma ai go papa ai go whaneni I whanu polu kofi o le kungu whanu kua mkausim sa o ao. Ai kai ngange o kai kai ma la kai kasi. O le pa ia foi a wasa moa kama ma ai go kama ku muampule. Ku au mara ka wa ai ga kai ma le va o fonki sua ma le vai pongua. Po ma ki ulang sa ole misale o mua ma le lawi usai lo lau ngam kas pa kui ma wa ku. Ko kurou ngalapa. Ole nge yaso. O lea ua tuto le niu o le tuao. Palongolongo le tuto a malimanino o le alofa. O le alofa. O le alofa o le atua ua fusia I tato. O le alofa foi pe o na whalia I sunga ia I inga.
o le ua wala wina le tua. O upo Samoa i le nganga o le whaafitai. O malie ma le lautua, o malie ma le whanga i lau, o malie ma le uolongo, o malie ma le pa uso. Malie le whakon ngā kama, o malie le whakei au waso, o malie le papakau, o malie le papasaua, malie o le papaingalangala. Malie o la wad ku leo pupu, mo le kua masanga, o malie le kausulunga mali ko ngai mo. Hale ku fulwa iko sa le wao. Malie le whakai pau, malie le kua le whakai lau wakue, le whakai foa. Tua onga vai papa vai maunga ma vai alia lele se ai ka ere pepe ai tia fa amalo lo mai le pa io le au fainga wenga le kua fa amalo lo mai le pa io le karisia ma le mafkanga kinga ai maise le kupa langi e pe on fengai ma ngei ma diu le vai aso akoa lo ko pa ia Samoa le ala le o le so. E ui lava o loi maka o whangongoa. A le kai au, o le koe ku o magingo, le ngā sai keriso, le maliu ma le oki, e iu le koe ku. Pai au masui o ai ngalua, o le pio aku, piskam, sa kuala o le ai ngai palagirangi. O suga ya ingo mo pu ya kengangi fo al puli se li mali koa mali malu ya sali mulanga Paulo mangafang sau semba nge yaso mali fa mo moe wala upa ia moli kenya ko ina mako fa kai mo upu kimai fa kai mo upu fa la ai au Whaafikai mo upu whaamawhangwhanga. O le upa Solomona na ua fo i mai, ua songi ele ma whaapea i o wae whaafikai. E mawhana le ele usawani ai. A wae tausi lo lopa. Ma leanga le lei o uso. Whaapea nāle aso le nei. E utu le loi whonga malingi. Ai mai se o le fina ngalo whaavau i upu whaamawhana. I le lofa pa ia e ala i se leni, e ala i tau mafa, e ala i si i lofa, e ala i loutou whaamalou lo mai. O le ala lea, wala ngona i le whanau, le mawhana e mai se o ai ngana rua. E le o le mātou tala o mea uma ua fo ina i le tua i outou au, ma foa i mai o wale nei, whaala lave ma le wala upa ia le atua. O le atua o le sisi, o le atua o le tumaa inga, o le atua o le alofa, o le atua o le sisi ese, o le a lefa ma le olfa, le ulu fale ma le ulu whaka, e nati whaatutu muina atu i outo au. Just a word of thanks, perhaps for those. I realized that in our service this morning, there were a lot of non-Samoans and also those who may not understand our language. We thank you. I speak on behalf of the two families and also the children to express our sincere thanks for the spirit of condolences and also the sorrow that we felt in taking away Inga. There is nothing that we can go to but the comfort of your prayers and also your company being with us today and throughout the whole week. We thank you from the bottom of our hearts. Whatever you've given in any way or form, may the Lord bless you back 1,000-fold. Usually in our culture and our custom, we give back gifts, and that is what we are doing today. It's a very important part of our culture. Alo mai o le amatu tau yat lau
sunga i le toina ma'afala o lau fa'atamali'i nei. Sau. Wait. Ia o le laulau mo le taumautau. O le suatalusua o le pusipisupo. Ia. Eu te te au tu le. Utai le. Lalanga le. To fale lo sungal join. Ora te tusi nei a fitara. Maua tala o lo le malosi le sunga ia tauru tonga fiti o fo mai. Ia pa peo no toe pa ato ina le malosi o le sunga ia. Li pai fiao. Lo sunga fei tau rea rea pa pitai. Ia mo upu pa lai au o le tatu waso. Ia meise o le tu o le malo ia i inga. O le patamali i nei. O le laulau ma le tautenga. O le sua te sua. O se piso. Ia, e utai le mariti tumari. E tō whālea I rau sunga rwa whenga. Ia, o le te utusira nei. E apatala. Lau sunga Watchman. Ia, alo mai. O le tō whāle nei lau sunga tua whengai. O lau chai chai.
Ia ma le te tusi lea. E api tāla. Lau sunga te vita. O le tō whālea i lau sunga. O le tai nei lau sunga. Ia, ma le te tusin nei. Sunga te vita, apitala. Tina malolo ia fufiva. Ia. O le tō whāle nei. O le taitai nei, lau sunga tina malolo. Ia, ma le te utusi le lima se lau tāna. Lau sunga mua, pua, ia, papatai. O le awa i mai ni aso mo tatu whamoe moe. Tō whale lau sunga. Ia, ma le taitai nei. Ia, ma lau te utusi nei. Mua le tūma. Sungai a Rosalina. Perku malo romang malo. Ya. Oleh. Saja. Iya. Male jautus. Mal jautus ini. Misalnya si mereka ikut waf yang ngah okong ngau. Lau sungan nai tolwai, olau kau kusin ngei wa. Au yai ya, fanau, ya mai mereka. Ya, malau cai pol nei. Selau famuina, ya, oleh tu sil nei lau song. Ya, wayai malcecak.
Pai o le kāresia whawhikai. I tātou nuti mea lava o rau tō whamalolo mai. O le tō whanei le kāresia. O le te utusi e luafi tāla. Lima puspi supo lima pusamoa lo tu faos. Maftanga tina. Ya, e va peho. Sofa kamaru ruat. Ole se leni le luafe mo maftanga tina. Ya, male tau maftanga e lima puspi supo lima pusamoa. Sunga ia mafa o le umaua o le palitua mai Masterton. Ia, o lau te utusi lei. Ia, le whao sol nei. Newton Sunday School. Newton Sunday School. O le mea lofa a I inga le nei mo outou. Se len. O le English speaking group. Ia o lautou te utusi le nei. Pāptai tele. Le pisosoni mai e pe ona. Penga iai. A mairi koru e male a onga sa, mari koru e ave ma le English speaking group. Yeah. Hallo, oisi meu koe. Hei mafa walu aku se kamafkanga ei fai fi aure re iba ko se kamafkanga. Fai fi au mamonga le. Mai sang ke kus. Yo. Puspi supo mari pusamoa. Mari ke ukusi pa mari mori. Pe uma e kanga kai le i se kama kanga i. Hoi.
kamaka. Ya, mātou te whamaruru atu. Le pa ia lau whai ngā ruenga whape foi. E ona le nei hall ma le nei whanua. E ona nā wā watu sa mātou a nganga. E nganga o le whapetai. A whai foi e la witi alo whilima o le au na mātou te whamaruru atu. A wā e langona lava. Ia, e tūlanga o le nei aso. O le paolo e tāu le langi, e whainga tāteli. Po alawa tūlanga whaala lau langi e whai, e lema whai o na tutusa, e whanga tua le tusa ia kopo ma le angeri. Me la lea, o le ase me utau whai ati ai, a tau te whaamaru wale piotu o le pai o aingi na lua. Ia, fo i mai sa mātou whaamtalanga. Rofangia le tua. E le masalo lo mātou manatu. Maua no whang maua i inga i le langi. Ia, maua fo i le tō whā. Ma le wha utanga i a tō leo whainga ruenga pa ia le tua ma e mau tofi. Tūmani au le pa ia inga awana i ngau siol tō pera fo ia fue le malu i wharu polu. Mai se lava o le kāresia ma le mafutanga atina. Mai se ngā luenga tā ua, o lo ngā lue ai nei whanau, the English group. Thank you very much once again. That's all we can do to show our appreciation for what you have done for us in this time of sorrow. May the Lord's blessings be upon your work. Tātou tau mawai. Ma vaenga ia kopo ma la pana whameina la whausia le pai mā tele. O na tutu leo i la ua tofu i la ua ma le tū tofu i la ua ma le ngoa e whai ngoa ai. E tasi o ka leto le upu e peru. Le isi e ka sinuto le upu e leni. A pe leo le la pia ngaina. E uina ese nei upu. E tasi lo la winga. Tu yo vai lo tava. Fai me sepa mata upu whamawai. Ni mai se matu tala, maua se, manui o ainga ia. Ia mai se fo i whalu polu. Manui tele ainga na roa. O le leo i le alofa o le tua wha. Tai! Tai. Alo i o whaiwa.
Ia. Tasia ko ia. Ne. Ne. Yeah. Yeah. Ali. Pale au. Ini. Papitai. Ini ai si tofi pa pe tofi nga seu le banga no pitalai. Le isi mea au te wha mama a venga. Ia, le lei. E le tau sula ina le alofa o a inga na doa. Papitai. Na te talo loma la unga le whaiwhi au le ana leina. O a toa upo le asu. Ia. Po ia I uta se le vai o sina matulanga o le nei asu. Papitai. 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 Ano. Ia se mai se paki se so. Malo. Or kau sanga nge yo ma chai. Tulo au ai. Malo fa yo faiva. Olha. Oi, e coi fai que siu. Ia. Oi la ore kare sia po ki ngare o koi foi me. Ia. Papitai. Papitai atu. O te lei whalawe lawe. E iei lei tu tā ua. Nanga whai mai koe rei pai whaka ua ka mai kai. A lea
Ua pāre mia ka mai kai a koe o so lo ke is ka mai kai. Whaptai, mo le whonga le kālesia le aso le nei. Pei anu whai atu le mātou tala. O le whangtuanga i a kopo ma le angeru, e le kukusa, e le tutusa. Le anga o lesi, o le tangata o le laulangi. A o le isi, o le tangata o le laulangi. A o la inga wha lupe lo koupa ia na uwhai ngā ruenga lea male e kālesia. O le paolo e kāu le langi. Mea ngā kau wai akuai. E le wa pea ua usu le kālesia. Naka e le po le ase kau whai ngā ai ngā rua. O kou le paolo e kāu le langi. A le wai siri mai ngai. O le wa pea kake kusa. Ai kake le kusa. Le anga o mako ngai le laulangi. A o e le ka a ngai runga le langi. Ma le au whainga wai kou ke pui le au whainga ruanga. Ai whaafi tele. Ma lo whaiwa. E o ki sau so o le hōru ngai. Ngā usau mua e le ingi whawhinga ngā o koe inga loa le mea. O usau longa lua o kau whio lolo ange i lalo. Sau long koru o kau are o usau ngai. O koe as koe inga le ora fisiri. O le arko mea u whai koe inga o le kāresia. Ia le lei. O la fo ngai. O le ale fai aso u loko langa le ua e koe wha fo i mai. E wha kai foi e uma ya o lo la fo ngai. O le mea alo whare ai inga la kou ai ei le mga kod whangauma a inga. E fo ia i Samoa. Ya o fai foi le me kau o fai e inga wale fio anga ma sa kuala ma le ala le whanga. Ya le aso ngai. Ya o se mea lofa wale kau kua whangau lea. Ya mai se foi or ki ngā. Ya ka kou awe iuka ma lofa kalai whapka kerere. E pa ia o le kālesia. Ya o le afu iaku leo whainga luenga. Ya. Oi. Ya. Ave oi. Pa malu ruat. Mana? Kau ingat dah. Oleh musuh mai le banga le fa mai de isu ko rua par ya akaki ayer nga ba. Ya oleh afo ya tu le pa io le fa ngaruenga fa winner tatu was. A o le nei, e o tātou sa vali malama lama. A wā o le file mu mai le atua, o lo o whama whana ina i tātou uma. Whamalo atu mo loutou teo whaatupu ma teo whaatamali'i. I tawhane sunga whawhengainga ma whaletua, ai mese whaletua ma lo. Mātou te momole atu sa mātou whawhtai whale lava. A wā o le tau mea lofa mo i mātou. Ai mātou, e leo mātou, ai mātou te ngalulue ona o le alofa le atu o mo whai ona mātou whaatau nu uina mātou ngaluenga. Ai mātou te talo ia e toi whaatumutumu mea umo whaungau ina ona o lona whina ngalo. On behalf of our ministers here and our mothers, our whaletua and our retired mothers and all of those of us gathered here, I'd like to take this opportunity to thank the two families for your beautiful gifts that you have given us, not only us ministers here, but also to the church and all of the guests.
We are leaving much more fuller than when we arrived. And we have been blessed by your love. And so in return, we ask that the Lord will bless you and keep you, and that we will all continue to remember our dear mother, Inga Olivia, and in the lives of their children and their grandchildren, and all of us who have been affected by her life in different ways throughout our own lives. So as we prepare to go home now, let us stand and let us sing together. We return to you all the thanks and praise, loving God, for your faithfulness, that you have been with us from the beginning of the day till now. And so now, Lord, we just pray for your covering over Olivia's children and the two families, Lord, that your Holy Spirit may continue to work through them, that they may carry out the work of their beloved mother. Bless us as we go. Bless us as we prepare for our Sabbath tomorrow, Lord, that you may, that we may go with the love of God in our hearts. We pray, Lord, that you tu mo mai a te mātou malawa le lofa tu noa o le atua sili ese malona alo pele o Yesu Kariso fa tasi mal mafutanga le mo tu sia ma le anganga pa ia nei se o le fa vau lava. Amen.